بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته، ورضي لنا الإسلام دينا، فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah. Yari kami bihayaon ha waktu bago sing kita niyo. Amoy inbiya mga naglain kami ring ha amin waktu sin kiabiyaksan sing kita niyo. Amo na in malam ahad. Na habihayaon insyaallah di kita niyo ha malam isnin. Atin niya mahapon sin ahad. Karena mga ini aon din ang mga parsababan biya mga tiangkisan hasupaya in pakaradyaan na to amin manuito yan launta insyaallah subhanahu wa ta'ala sabab aon waktu magkabugto siya. Murah-murahan bangman kita niyo dihilan kasay sin Allah subhanahu wa ta'ala iban kataw kasi supaya palanyot na to in kabayaan sin Allah Ta'ala pagpasampay sin akamaniya pa sa barang laong ta kaya bubutangan si mga kataw tayo manguran na to muslimin halaw man sin gumiini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari ini maudo na to asal amura in asal programa sin kita niyo ring nakabiyaksahan amo na in laong tangyanan sing kami paay na tadhabun dahin ha mga ini pangasubusin Tuhan na to Rabbul Alamin kato niyo katan sa kaulaw la ini katantan subay na to daran amoy in biwista in ginhawaran na to daran na to iaasubo sabab aun waktu pagkalupahan na to minsan in ginawaran na to banguin maksud na to hinangon bihan sababin yan nasipat sing kita mano siya daing hakakulang ibang kakabus sing kita sabab bukon kita niyo ini pagyanon lang niya amoy in tubos bihan in kita piya panjari sa Diyos Allah subhanahu wa ta'ala naman jari in maudo na to bihayaon amoy sumuno ha amin biya mga pangadyan na to nakauna dain ha amoy in adab qada al-haja. Amo na lang niya in amoy in aturan sin pagjamban. Amo tuing kabtangan long ta amin. Hito kilata na bukod na kita long ta amin biya lumagpa kabtangan duaing sumakawa. Amuratin ini in maksud niya. Maun na kita niyo pa amin maksud tuod. Tumlangon ta na ho bihan amad to na hari ta pakatagnaan yung mga parkala ini ilin ko na amari papindua ko Sheikh Alim Nading amoy in laong ta sumalam salam kato tanim insyaallah wala tafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, alhamdulillah mga palanggungan haakamasin Allah subhanahu wa ta'ala yan na isab kami imasing gurgo kalasahan yung maalok kanyo hamasabyaon ini insyaallah subhanahu wa ta'ala dimihil na isab kami pangadjian amuin kauunahan soy hati hon sin tiap-tiap hang katawring kato niyo karena yung mga pakaradyaan dong tamawdo so ngamuin bisar hon sin kami habyawon ini na amuin long ta adlaw jumajato hatiap-tiap hang katawring kato niyo kagunahan to din suway
Long ta malilay marayaw, sarta amuyin kapangadyan na to marayaw, karna nabiyan asin akin ini, adlaw-adlaw di madatukato niyo, bang tari kaingatan na di makaamo atawakan di makatudyo pagkawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala ang kakahinangta. Labi luwa tungod pa mga lawta parkala kasutsihan. Ini mga palangon hakam Islam, yan asin ari ang kasutsihan na malago enroll niya hakam Islam. Karena in akam mata, akama nagdalasin lawta kasutsihan. Sarta, akam masutsi. Sabab na intuhan rabul alamin, insiya na mahasut si Raisam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kasuwan niya in pagsutsi. Nga sabab yadto, nabiyadiin, in kapag sutsising kita, bang tali kaingatan, in aturan, hasyara kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin pagsutsi. Labi luwa, paliharan, sin pagjamban katwa na. So, amoy ni insyaAllah subhanahu wa ta'ala, mga palangon na kami Islam, in nilayon sing kami, insyaAllah, basing urok kalasahan, ruman ini, karena lang tayo na mong pangadyan na mo ini, na mag-continue na hadya kami sa namon lang ta, katagnaan na mo, unin sumuro na isab maon, na amoy adto yung namon lang ta, isugpat na mo, pabakas na narealizing kami sa namon hindi mapay. So, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, lang ta, itokbal na mo in sasalaman kanyukatan, amuin yan, kamubiyaw ni maalok kamo, murah-murahan, topikan kita na sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy makapaham, sin agaman niya, sarta, matatbik na to, inamuin lang taraakan niya, magkaamo hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabiad to na, tagnasing kukurasasan, inamuin lang ta, siya yung tumagna, biyayaon sinamuin, pangadyan sin kami, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. So, yung pangadyon ta, bihan tagang ta, biyata doon hamin adab, qada'il haja, aun siya sa laso mawad. At niya to pangadyan sin kita niyo, doon ha tungod parkala ini. Al-maddatul ula, fima yanbaghi qabla at-takhalli, wa huwa, at niya, in panagnaan lang niya, aming bisarahon taruna ini, amin di pa kita ini sumampay madto pa amin ini longta pagjamban nito. Insyaallah. So yung panagnaan beta dunhay ni ay yatluba makanan khaliyan minan nasi ba'idan an indarihim. Amin lumawag kita long niya lugal amin atin niya wayron makakita kato. Malayo dahil hapangatod sinsiyo manusia. Amin, wayroon makakita. Yung mga ini, lang tadyo madyato atin po nakauna, wayroon pa mga lokal, amin biya mga sipok, hinangbihan sinini kita, katanaman, labi na wakto na to ini, naon na katanaman pa kanya, aon na kabaybayan sin kita, naghinang na asal lokal, amin pagjajambanan. Sumakawa, misan inibiya ini, kakunhan na to da ingaton, sabab aon wakto, ni na to matanto yung ginawaran na to. Amin doon na dyan kita habay na to bihan makapag jamban. Aun waktu makapanaw kita pa mga lokal bihan, amin lokal inibukon tatiuod, jumato na hadya. Aun waktu na yung mga yan, nasa nakalumag, nasa dyan lokal, amin dumakan pakain-pakain. Bihan. Kasi mga jumato lupa sug, nakaunad to, langta, amin naaw nimbuno, na hahalhalawang simbuno ini mo na kayo nga manghawno na yung kasampayan mo. Manaw ka pa ako yan bihan. Nagpanaw na hadya ka magtubihan pa. Pakain binawa yan. Naman jari yaw ning tao katan lang, sibu da ka mo nagpapakoy katan. Man jari diatungan ka sinamin uno yan. To pakain ka, roon na kaliming ko degadan. Kaya lalawayan sin tao katan di. Lumag ka sin lokal, amin malayo. Di ka kakitaan si Mano siya. Correct. Biyad to yun namin biya mapatutinangon. Inshallah. 5 ruya, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد البراز انطلق حتى لا يراه أحد. Law niya inkaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila siya magmaksud kana in siya mangjamban, lumag siya lokal, lumayo ding haamin pangatod si Mano siya supaya way makakita kaniya ang sulag Mano siya.
bihag to namin hinang sin paghinangon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Labi luwa hawak to nila to tempo nila to wayron biya sinamin lokal ta ini maghinang kita lokal doon lang ta amin kila sing kita mo yaonin biya mga lokal pag ini jajambanan sing kita bihan. Sabab na yung mga tempo na kaunayad to na muna maunit sila maghinang labi-labi na hawla nila madtubihan bukon biya sing kita lupa yaw namin manjarita kalian in kanila magludlodin buhangin bihan di isa to kahinangan kuan misan yung pagkubol dito kanila bihan maunit yung magliang sabab magludlodin buhangin Dito haka na bihan sa ni mga kuan nasain sila man to nahadyabihan lumag sinamin lokal malawak din nga pangatod si Manos ya supaya ini tumanam sila bihan iban marayaw in biya kira-kira sin panganal nila sabab in sila tanto nila wayro makakita kanila Manos ya sinamin hinang nila iya to daakan sa tahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inyan di in Rasul maghinang magmukundaakan din Allah subhanahu wa ta'ala amad ti namin panagnaan long taring ha mga ini hari pa kita maka pagjamban lumag kita sinamin lokal amin malayo dayon nga pangita si Manos ya na sumuno hikaruan Alhamdulillah. So hikaruan mga palangon ha kami Islam ring ha mga adab atau kan aturan sin pagjamban sin tiap-tiap pangatoring kato niyo. Ini mga palangon ha kami Islam na panghindo ini Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangkan na sampai sin mga Yahudi katon na ajaib sayan sila. Na ajaib sila sin parkala long tapang ito sin agama sampai nakapangasul sila kan Salman. Radiyallahu anhu. Natin na ajaib sila uy na biya lang na maka-ajaib in agama niyo yan. Ay ko na sampai sin pagjamban no nahilo ka niyo. Nakakatuan. Na ini ni kaluag ini sinamun lang ta pamando sin agama. Meaning in agama ta bukun hadja parkala pagsambahyang hindo kato, parkala pag zakat, parkala pag puasa, parkala pag naik hajj, atau pag uno-uno nakatanding ang mga reakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sampai sin parkala pag jamban, atin na yaon na nanunsod doon in agama Islam, aun aturan bitang kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Atin na misalin magjamban, ibadat, bangmakaroon ng kabayan sin Allah ta'ala. Sab namo din maksud sin kato, kaya pa niya sin Allah ta'ala, mag-ibadat pa ito Rabbul Alamin. Na bukod na siya pag-ibadat mga panahon ha kami Islam doon ko lang sambahayang hadya. Sabab na pilamiyat din sambahayang mo. Na sampay sin pagjamban bang kita niya kada aturan kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala na ibadat sa lagu-lagu patuhan Rabbul Alamin. Amayan to. Na ang kanalong ko, yan in kadingkatan sin aramata. Nasa, biyanin ba isablong tayo ni ka agadda bang tali kapahaman, kahatihan. Na amoy natin na magpaham kita ni mga panahon ha kami Islam. So lamod din ang mga nasabot adab sin pagtunay sin hajat ato kan pagjamban. Law na an la yadkhula ma'ahu ma fihi dhikrullah ta'ala. In ayaw kita sumod, in ayaw siya sumod mon pa amin lang ta pagjambanan niya, tampat lugar pagjambanan niya. At tawakan haon-haon na lugar amuin lang ta. Amun jari sin sara, manjari siya mangjamban doon haon. In ayaw siya long na natin na sumud maon paamuin tampat pagjambanan, nagdara siya, doon habaran niya, uno-uno na amuin niya doon nakalukis ingan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan tumanjari mga palang na kami Islam. Yan tuliangan kato, si Nabi Muhammad sallallahu karena ini na laong taon mga dalil na sabot kariwayat, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na in siya, aon sing-sing na katuan na simususok siya sing-sing biyayan, pagubos, naon doon hasing-sing niya, nakalukis, biya naka-engrave din doon katuan, iukil maunin namun ngan si Nabi Muhammad sallallahu lakam niya, biutang nito Muhammadun Rasulullah. Salta lang si mga ulama, amoy niya pagkusalon niya ipagtumbok niya katuan mga letter nila, amoy manunjokin surat yaon, din tuod ka niya, bangaon niya doon mga laong tasil, kaya utang dahil nga amin sinsin sa Nabi Muhammad sallallahu na inadto siusulog niya yadto in siya nagsusulog siya sing biyayad to salta tara dakam biyado katuan na Muhammad Rasulullah wa kana idha dakhala al-khala wada'ahu nakaway tasin long ta kasahabatan si Nabi sallallahu nakasakop kaniya in kauna na si Nabi sallallahu alaihi wasallam na pabili siya sumud mon pa amuin tampat lugar pagjambanan niya wada'ahu at niya igon niya katuan himutang niya pa amuin
Maun pa amon, di niya maramon patampat pagjajambanan. Insingsing niya, amon nakabutan, Muhammadun Rasulullah. Yadto ito yung lapal Allah, nakabutan dito hadto. Na inadto panghulmat niya, salta pangnalrain niya, hakalam, iwan nga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di edto siya magdagayad. Na uno-uno na din ang mga longta, panyap sing kita, amuin, yaon doon, nakalugisin kalam sin Allah ta'ala. Labi luwa, mamamushap na katuan. Ato makita bini, nabago na jabuok. Inyaunat, lapal Allah Muhammadur Rasulullah. Amurayad to mun Allah, Rasulullah nakasubbat para sulad to. Amurayad to na mulong taon, lapal Allah, na di sin Nabi SAW, pagdahon, paghuon niya rin nga amuin long ta ulamay niya di man niya hiig niya yadto di na dahon pa amuin tampat pagjambanan karna long si mga ulama ito pag-ihtiram niya pagdiyon niya kamulyahan sa alta panghulmatin niya panglaggoin niya ha Allah subhanahu wa ta'ala amoy yadto mga panaham Islam lamod din ha mga long ta kakahinang ini mangta kaya ani ba ni maparkala inya mo piani bang kato si Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini ibarat sa lagu-lago patuhan rabbul alamin ikato katuhan ini kato niya long ta beta diha ini an yuqaddima rijlahu al-yusra inda ad-dukhuli ila al-khala amin long niya paunahon niya intikang sikin niya patuo mang siya sumud na pa amin lokal long ta pagjajamanan ini mga manunjo pa in kita misan biya din na inlong ta in siya sandalan ta subay kita nangangandal day sa marayaw pa Allah subhanahu wa ta'ala amin di takalupahan inamoy ini aturan ini atawa pangaddatan ini sin Islam bangta piagang gautaan haamin panaw ta sa jamad to palugal sa ta si pagtikang ta mahinang ta amal dakula pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab ini piang daakan paunahon mo amintikang sinsiki mo yaon ini bihan na biyabay ta kato subay siya amuyin long ta paunahon ini siki niya palawa ha at ini abang harap pa ini lokal pagjajambanan siki palawa yung paunahon bang sumod ko yung sa pamasjid bihan siki patuoy sa paunahon bihan naamo yan tuin dahil mga aturan bihan. Naon yan dahil pag-uus tabi yan itakay nga tanunoy nakatikang mo na lawa ka atawa tuo. Bihad to. At imana niya, wairong panganal tamisan namin sumud kita palaw miyaon. Inyad to subay tari kalupahan in kita nagamal. Misan saw pa maharap ta na palaw sin lokal pag ini jajambanan subay taramahin ang amal. Ini hambok dahil mga pagpatumtum sing kami. Sa babaon waktu biya wayron na yadto halka kato yung mga yadto di adto mahinang tabihan nasa taon di hay ni panghindua apa Allah subhanahu wa ta'ala misan pa bihadto na yung kahalan yung kau sumod param si pagjajambanan subay rari malawa yung panganan pa Allah subhanahu wa ta'ala yung niya maghimumungan kau bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuti wal khaba'is amin manghindua apa Allah subhanahu wa ta'ala mangayo magpatilibon kaniya dahil nga amuin kasaytan-saytanan halawsin ini pag-uuno yan, pagjajambanan yan. Usog na kababae nakatawa, uno-uno na rin doon halaw man sinamin lokal liaon. Nalaw niya, 5 rawal Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu dhalik. At iniya on riwayat biyita kabaakan niya nakita bi Bukhari ini pagbatbaton si Rasul sallallahu alaihi wasallam mang siya sumud pa ini laom sinamin luwal yan. Biya na sinarina mo. Bang sa upama, mahinang tayo mga ini, amal na kula, inhainang ta. Ay, ikaw minsanin nagjamban kita tuwi, nakabak kita amal. Bang ta na urol yung mga panghindo aturan ini. Ngayon na to, pason yung mga biha ini. Subay na to, halkaan bihan ini, amoy in, karayawan, mahasil na to. Misan pa in kaaunan, sumod kita niyo palam si pagjajambanan. Insyaallah ta'ala. Ikaw pat niya. Lamod damik yan din ang mga pangadatan at tawakan aturan sin pagjamban mga palangon na mga Islam. Nasabot diha inilong na an la yarfa'a sawbahu hatta yadnuwa min al-ard. Sa taran di auratihi al-ma'mur bihi syar'an. Lang si mga fuqaha apabila komon na pa amoy tampat pagjambanan mo. Amon long ta before ka mamukot ka tuwan na mamamukot yaon. Ayaw lang na ang katun in
tamungon niya pataas. Hingga suway na siya amoy dumagpak na maon pauno. Paamoy lupa, long ta makapamukot na siya. Inday Allahu alam ang mga makahati pa makapahampay mga kawataan biyaw si mga term pamukot ka to mamukot. Limingkod mo pa amon kampat pagjajambanan na. Abi ato katuan. Mamukot ini mag-squat. Mag-squat o siyang galis. Na amo yan to mga panghamis. Tama niya ayaw niya ang katon inbadyo niya na amo na. Ayaw mag-uso-uso. Ayaw mag-uso sumangkat. Bukod nagitinog pa siya, maghuho na siya sa tamungon niya. At niya inut-inuton niya yan ang katon sampay inbaran niya sa bibaba niya pababa. Beto pa man. Sampay amo inlong ta maka pukot na siya. At niya nakaka din namin hibal niya pababa. Iba itong bisod niya kaki sa pataas. Tamungon niya pataas. Amo yan to. Imaksud dito ato mga panonghamis na matinakahalgaan kalagbuan sinamuin long tapag tabon sin aurat Tabon sin aurat. Sebab na imahalga dito ang katabunan aurat niya. Sa amuin siya amon dia akan haba asara sin Allah Subhanahu wa taala. Na amo yan to mga panonghamis. Labo ko namon long ta pagtud ta mayan labi luwa amon long ten ko ta mga sa long ta sahara katuan. Kaya sabot mo kain natin yan na hadyaman si Nabi sallallahu alaihi wasallam sampay pa mga biyayaon mga kapupuan. Pagkagimbagimbahan katuan na amon long taway pa mga CR amon long ta comfort room ato kasilyas biya sinamon kabiyaksan diha ng daira. Na in sila magkanto maglayo pa mga mungkatian diha yan. Amo no. Kanto na takingat-ingatan. O dalong mo ito na malayo na sa kuno na tao makita ka ako na dit ara kalaon mga tao. Nakauna madto. Nakauna madto. Ato na mamanhot biyan katuan na. Amo no. Na ato aon ba isa biya kay mo in maksud mang jamban na isa. Naman jari wala mo kita. Ipa mga bubuk na mo ko tadyo yan. Na yan to atin niya magali kita. Mang kita magangkat sin mga long tatamongonta na inut-inut ta ang katon pataas sa ta iwan pagbaba isab sinamon baranta madto pa mo tempat pangjajambanan ta. In maksud supaya long ta mapadharap din aurat ta amuin di kakitaan sa dali kabukisan amuin hiyaram sin Allah Subhanahu wa taala in hipakita tay patampa di pazahir ang mga long ta pagkahita. Amo yan to in mga palanguna ka Islam in long ta rin ang mga aturan hino kato sinara may Islam insyaallah Subhanahu wa taala ininisway na to dayaran sa da hinangon na to yung mga parkala di akademi karna ini na hika dayaw sing kamaruhan mo. Hika taasin martabat mo. Sebab nabang mga katikuno mga adakala katuan ang mga majori kita man ko nga patupad mga gimbang-gimbang pag kita mo kiawan ko telescope. Katuan. Di ta ingat-ingatan ang mga kawataan ato lang ta mga manusia be mga longta na kimakangin bukon marayaw yung pag-iman po Allah Subhanahu wa taala. Na ispian ko biyan be mga on telescope nila biyaw nini na matod na mga panya pa mo inlong ta ipagkukuan nila ini. Na ito kung namukot biyan pag kita mo to yan to ka telescope ato video ka na bang makita na yung mga parkala di mapatot kinakitaan ang panila mga ontod katuan majori kita ko biyan social media social media ini i-upload pa mga kuan biyan ang papagkatawa-tuhan kita o mangisin mga na yan. So amo yan to mga palon kami Islam inding ha mga long takakahinang aturan kawayaan sin Allah Subhanahu wa taala sa ini at panghindo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumuno katuan. Demikian lang niya ini kalima an la yajlisa lil ghaiti aw al bawl mustaqbil al qibla aw mustadbiruha liqawli sallallahu alaihi wasallam la tastaqbilul qiblata bi furujikum wala tastadbiruha bi ghaitin aw bawl. Na dunay ni hambok ding ha mga di manjari hinangon sing kita to paghalian sing kita amuin di kita longta bang kita limingkod na biha biya na sinyad to ini longta lilay sin guru na to kalasan amuin bang kita limingkod na yad to subay mo matanto wala kaw nakaalop pa kiblat. Correct. Atawa wala kaw nakapanay kod ding kiblat. Inyad to sabab inyad to longta di yad to manjari yang langan nito kato. Sibo da in kita umalop atawa manaykod di manjari hatin nga di hawla ta di ka manjari umalop pa subangan atawa umalop pa sadlupan bihan sabab habihati yung butang mo na sibo da nakataykod na kaw iban sin nakadat na kaw bihan hatin nga manjari kaw lang niya pautara ibang pasatan manjari ato yung hinangon mo nasa ta labi marayaw misan pa in mga kakahinang sing kita halaw na simbayta lokal biya mga pagjajambanan labi marayaw rin tapalo pun pakiblat
Amo na. in kuan bihan. Oh, subay tayad to mapaharap bang bukon pa utara harap pa satan bihan. Mga maghinang kita si Arda. Maghinang kita siya. Butang sinamon bawal. Butang simbaw dito. Bihan to. Paghali tahamin malupa sinamal tabihan. Sabab mahinang biya kita nakasulang. Amo na katuan. Bihan, namad to. Sabab yang langan to, biya ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ayaw kamo laong niya umalup pakiblat amin paalupon niyo in aurat niyo. Ha? Paalupon niyo in aurat niyo. Wala tastadbiruha bighaitin aw bawlin. Ayaw kaw manay kudlong niya doon bang kaw mang jamban ataw mangihi. Bihad namin kwan niya. So yung mga inikatan na aun waktu bang kita rin magtali si mga ito katan, usos na kita, wayro na panganal tayo mga ito. Nasa kalito yung mga ito, ambok ito rin ha mga nakalanggal kita. Aturan sin akamata Islam. Hindi taman jari hinangun. Nampay niya, man kita makalanggal, tanto-tanto sadya, karagdagan ni ng Malta. Correct. Karagdagan ni ng Malta. Iwan na masiat. Nasa reo rin, misang kita mangjamban laong ta, amin, amal marayaw yung mahasil ta. Makawag kita karayawan, ha amin panautad to. Bukon gaman kita kaluppasan. Bihad din namin mapatutay lang. Sumulo. So, amayad itong mga pamangabislan na nalilasing ko kalasahan natin na di man jari umalop, iwan tumaykod yung kiblat. Kapag jamban, doon nakamanghi at tawakan mangintaw. Naramik yan na mo din mga adab na sabot ang panakapin-kapin ini, lang na an layas li saliraitin aw bawlin fi dhillin nas aw tariqihim aw miyahihim aw asjarihim al-musmira. In ayaw siya limingkod ha pag jamban niya ay roon nakamangintaw at tawakan mangihi. Bukod siya roon, lang ta magbugit sin jamban niya. Fidilin nas, doon hamuin lang ta. Sisilungan si Mano siya. Sisilungan. Biya mawitin siya diyong gato na, saon. Amon, una pagsisilungan si mga amon Mano siya, saon mga waktu mapalusuga. Awan, sa mga kahoy. Som kahoy, magkajariyad to. Atin niya, una na amon sisilungan. Sin Mano siya. Atin niya, riindiin na inamon lang ta. Dagbos niya, atawakan. Basta pagsisilungan si Mano siya, saan. Inyad to, di ito manjari. Ayaw siya limingkudan ito. Rito siya magbugit sinamon lang ta. Tabi ay lumi niya. Sabi niya, doon manjari, liangan niya to. Damikyan, tariqihim, amon mga daan, dalawa yan si Mano siya. Dalawa yan si Mano siya. Mga ritong daan, natapos daan ni katuan, ha? Jajakan si Mano. Jajakan si Mano siya. Ang kaingatan mo, ro ni Mano siya, maglaway haon. Ayaw ko mang jamban na yun doon. Ay, ikaw na, iwan ka Muslim mo, nagtataat po Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi mamataliin mga biyadto katuan na yan. Now, sinedto, bilang pagpaani biyadto sa alta, pagpatumtum ka to, sin Allah subhanahu wa ta'ala, yakaw, bang sa muslimin. Aw miyahim, atawa mo inlong tapag tutubigan nila. At pangangawaan nila tubig. Amo na. Di yan tumanjari, long ta, may mga kupong yaon katuan ha. Ataw pagdarakdakan nila. Amon hao inamon source sin tubig pagkatawaan nila. Bukon ka urid tumang jamban. Ined to manjari. Damikyan lang na mga kakahuyan, hasobsin kahoy, amuin magbuwonga. Nabi sa mga somwan ni kato, nasomdoyan, nasomangga. Somampalam. Kataan sinamon kahoy, magbuwonga, amuin lang ta, kaingatan mo, inyaon, aun tagdapukan niya, atawakan, inyaon, pagkakanton si Mano siya, pamusuan si mga amulang tamuang kahuya, katuan, di ka manjari, mangjaman hasaom niya. Sebab na, mataod lang ta, makamudarat. Tod makamudarat. Dengan mga, all the way na sabot diha ini, na, imagine na ni kuno mga panaham Islam, pabila lang tinabok ng kato ng jamban ha, saom si mga kahoy pagbubunga, mga sumampalam. Na, bang mga mahulog yung mamampalam katuan ha? Amo na. Maupas na, makatupa mo lang tanajis mo. Na para na makaunin, hindi matsin Allah ta'ala. Karena ito na ito, na amo yan mga paham Islam, di ito manjari. Sambay ka sa putsin kaiba ng katuan, ang bukatis na may ta, minsan mo kung magbubungalong na. Bang amon kahuyan, mga atin niya, inta o magpaid na ron ka niya. Katanaman niya, ron siya maghali-hali on sa waktu. Yan to. Lamod din ang mga deal ini katuan, amon na sisilungan si Mano siya. Amo yan to. Na yariin ba ita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manunjuki pa amin lang tadalil sinasabot kain na yadto na si Rasul sallallahu alaihi wasallam ittaqul mala'in as-salasa anib kamo hali kamo kabuwa kamo haamoin tula nat ini
tuin ni hati Nabi mga karurukalan. Memol kasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katuan ha. Tula na. Sabot si Nabi intuin, nasabot. La natin tuin ni. Kamu kaisa al-buraj fil mawaridi wa qari'atin. Amo inlong ta mangjamban. Magbukit sin najis. Doon pa amo inlong ta darangan sin tuwig. Tuwig ko. Beses na buta kain na yan, amon long ta panuwingan sin tao. Amon dito dito mangjamban, dito manghi na inyan, laknat yan. Beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikarwa, wastit tariq. Amo inlong ta haritong sindan. Haritong sindan. Damit yan, inyan, laknat yan. Beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wadil, iban sinamuin lang ta sisilungan, lambong. Pagsisilungan sin manus. Ya, inyan to katan no sinabi, lalamod din ha mga uno, lamod din ha mga pagtaon, lala na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila intaw himinang simparkala yadto. Kaisa, kabalikan ko, mangjamban siya, haamuin lang tadarangan ng sintubig, hikarwa, mangjamban ato akan mangihi, hari itong daan, dalabayan si Mano siya, hikatu, amuin lang ta hasawom, ato akan ha sisilungan, pagsisilungan sin mga lang ta pagkay niya Mano siya. Demikian nabanggil din wakadura daanhu kadhalika an-nahyu an at-tabarruj tahta asjal al-musmira. Nah, diha ini demikian law tanabangkil din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na insiya atin niya nang langis siya tungod pa amuin magjamban haamuin habawaan sin kahoy magbunga. Amo yadto mga panahon Islam in dalil lang ta sin kabtangan among kain na yadto sabab na yung mga fukaha alhamdulillah di sila magkabtang paliharan mga laong taturan biya ini mangwayroon puunan dahil habay ta si Nabi Muhammad sallam at tawakan aun tuod dahil mga ayat nasabot guwa dahil nga amoy laong tapar man sin Allah subhanahu wa ta'ala. So ang pabiya nakapin katuan ng bukis na in kay napusan long tar ing haamoy in mapatot hinangon sing kita hari pa kita mabot madto pa amin lokal pag jajambanan. Amo na ni kapitulong niya an la yatakallama hala at-tabarruj liqawlihi sallallahu alaihi wasallam idza taqawwata ar-rajulani falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibi wa la yatahaddatha fa inna allaha yamqutu ala dhalik. In hinangon longta di manjari hawak to sin nang jajamban na longta ibutang taon iban niya, manjari yung sila nagjajamban, yun sila nagmimiting, nag-istoryahan. In yaon long ta, piyang langan, di manjari mahinang si namin Muslim bihan. Sabab na inkaibanan, jinisan siya ni mga kuan, bangaon mga iban bihan na aon waktu naglalata laon sin kuan. Naglalayo sila suway katuan. Suway naglalayo bihan. Di manjari sila amin mag-story bihan, yaon sila nag-uno. So, kung nga panganalo, namin parkala, yaon, iaalok nila yan. O, hamok parkala, kahasilan sing kita, adakala in mahasil moron karayawan, adakala in mahasil moron kangian. Natawakan mo ka, sinala. Labi-labi na to, bang isaw pa ini nakasulang kaw sinamin sulang, ini di na to manjari hinangon sinamok Muslim, na may hinang ito lanat dakula din nga Allah subhanahu wa ta'ala. Amo to hindi manjari lang ta mahinang sinamok Muslim. Yang langan wala yatahaddasa fa inna Allah yamputu ala dalik. Mga yaon lang ta hamok yaon ding mga ini mapatut paghalian sabab mulka sin Allah taala in sumampay mga tao sumulang sinami mga yadto. Tama tulong teng kahinapusan ding haamin madda ula pangadyan panagnaan long ta haamin hindi pa kita sumampay madto paluwal ini pag ini jajambanan atau paghihian sumuno. Demikian mga panahon Islam lang tabi sabot siguro kain na atin ay maudu diha ini biya to mga katuan to in maudu. Biya on lumatun na kami pa amo ni karwa maudu al-madda athaniya. Maudu ikarwa amo na nga pima yan baki fil istismar wal istinja. Amo in lang ta in mapatut hinangon ta. Katungod sin pag-istismar atau kan pag-istinja. Istismar ini amuin lang ta pagkuli atau kan pagpahid katuan na. Wal istinja iban sin amuin lang ta pagpaupo. Amo ini.
Na amoy ni biya mga long ta mga kamaasan na ilmo dakula katuan pag istinja pagtako ni Juno istinja long na. Amo na to. Juno istinja na ini ni long ta may biya magbukan nila. In pamagbog nila ha ini labi deng ha pamagbog nila pagsambahayang. Sebab na dirihan halka ini deng ha pagsambahayang. Amo na to. On deng kanila magsasambahayang sa inil mo na mulong na Juno istinja. Amo na. Sa na mga subuhon mulong mo na uno tuan istinja no maksud istinja ni ini hatihan ni tawsog. Na istinja wala na ilmo sayan. Sa din nila misang kaingatan mo ni pagtakon istinja. Na istinja mga panuhami Islam ini ni mga basa sinog at inapagpopo. Pagpopo amo yan to ibay pagsutsi ato. Dami kaya ning pagkuli pagsutsi ra. Pagsutsi. Na kabalikan na mo iba siguro kalasahan mga katotay manghura na mo in di marungog kamo habyaw nini. Tumtumunta in daakan kato sin Allah ta'ala tungod pagsutsi ini at ini long ta suway mahinang ini long ta sabawan sin hikasa sin ibadat ta Allah subhanahu wa ta'ala. So in pagsutsi syartun li sihhatis salah. Hati niya syarat siya ini hikatayma hikaamo sin amon long ta ibadat ta labi pagsambahayan. Hangkan na kita naraak sin Allah subhanahu wa ta'ala namang ko ang siya jaysab so kaya sa bato mo na si mga lang taparkala di akan sila targa si magsambahayan. At hindi mo na mapakayan to pabiyado nagbos na katuan. Iba si mga ini kan hidoan kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam magpaupo, mag-ayil, iwan magtayam mong katan ginisan sinamon long tatungod pagsudsi. Maksud do na supayan ibadat mo. Basi mo sambahayang at tinatay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amo yan to mga pananghamis na rendihay ini lang ta panagda na sabot lang na an la yastajmira bi idhamin aw rawthin. In ayaw kita manguli, mag-usal lang ta magkuli, sin bukog. Atawakan tayo sin mga binatang. Hipagkuli tayo yan. Sabab na in pagsutsin mga panghamis ng pagpopo ini, amo lang ta pag naramod din dihin manjari magsutsi ko ring hapang jamban mo duain lang ta manjari pagsutsi mo kayron na ka magkuli ka atawakan magpopo at ina pagkuli amo na mag-usal sin mga lang tapanyap amo in makajari beta sin sara masabot ato rin sa Allah subhanahu wa ta'ala arapon ikarwa lang taginisan sin paglano dahil hamon pagjamban amo na magpopo istinja na manjari pagkuli aon mga lang ta panyap atawakan mga uno-uno na makajari hipagkuli aon di makajari hipagkuli yadto lamo din mga suway hatihon na to yadto nariya ini kaya ita ayaw ko lang na manguli hati na magpahid sin najis mo gana maglano ito sa doon mo may mga bukog si mga bukog binatang atawakan lang ta mo in tay atawakan najis sin mga binatang. At namin nanukas na nanukas na sa mga tay kura ini katuan ha. Nakita ko mga tay kura biyan nung muna natin matahay-tahay na sa ini. Kawaon mo may pagpahin mo siya sinamon najis mo. Inadto piyang langan. Di adto inagam mamawaya simbiyahid do karna Nabi sallallahu alaihi wasallam na mayta. Law na la tastajmiru birrawth wala bil idham fa innahu zadu ikhwanikum minal jinn. Imbayta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manunjo kipakabtaran tagain alam na ayaw ka mo magpanguli sinamuin najis sin mga binatang. Wala bilidam na mikyan ay nasab ka magpanguli sin mga amulaw ta kabukog-bukuan. Kabukog-bukuan. Mayta fa innahu zadu ikhwanikum minal jinn karna lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam in lang ta najis sin mga binatang yan, biya mga tay kura at tawakan tay sapi. Iwan na si mga kabukog-bukugan, inyan lang na kakaunsayan, sintay manghod niyo, bangsa jin, baon nila, luto-luto nila. Amo yan to, ha? Zad nila katuan, ha? Zad nila, luto-luto nila, baon-baon nila, tinakakaon nila, imaksod dito hato. So, amo yan to, mga panuhamay Islam, in baita kato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati niya, di kita manjari ipangulit tayo mga yadto na katoy ko no so pa mga nakita ka mga bukog sapi din doon ti matahay na pianguli mo pag usyad to na ubos mo pianguli na of course yun na mo na just mo nagkarutang na doon na ala kala mapot si mga tayo manghudta bangsa jin pagkita nila na kakaunsa ini na pagka nila pag long ta
tabiya yaon pag sungit nila na bukod na namamon kabiaksahan nila. Na kati ko no, ikaw yaon ka sa pama, ha? So ito pagkibito ng baranta, ang kita piyakaon sinamon lumi. Una hindi mga laungta, pananamanta. Nabiyahiyad to, amoyad to, mga pangamuslam, at in kita, alhamdulillah, dahil ang mga pagpalangga kato sin Allah subhanahu wa ta'ala sa alta, pagpataas sinamon laungta, pagpawidda, dahil ang katandya panjari, na alhamdulillah, in pagkaunta, na pagkaun lang tabi mga amuin, katuan, hatin niya, i-compare pagkakaon sin mga jin, na biya nagbus nakataas-taas sinamon lang tadarajat sinam kakaunta rin kanila. Sabab na, in kanila, nasabot yaw na, katuan, biya nasabot mo kayo, tado katarin, mga ihi si mga, Diyos nila. Diyos nila yan katuan, ha? Na amo yan to inshallah subhanahu wa ta'ala. Kurang mo lang katuan, mo ito biya mga nilayan sampai pa mo napusan ini. Di karwa katuan. Milong niya kakanapan ko to nung Baitain Rasul, banghad dyan nagsibo in kakaon niyo, iban sing kakaon sinjin, na wayroon makapin kaniyo. Wayroon. Sabab in sila, naman dyan nila hitapok king katandi mo kakitaan. Malawa na dyan nga adeng kay mo. Koreko. Pag kita mo, mayroon na mga nagsumbay ko sa biyan, may natoy unod. Ngayon na. Ang kaya, di bukon kanila, rin sila magkaununod sa unod kambing biyan. Ang kanna, minsan mga sampol-sampol ipaghinang tayaon. Namo sa atin. Paghinang mo sing kaiwanan niya. Ngayon ang problema. Laboton nila, hindi magkaun, sinulalabotan nila. Amon. Bihan, pakaunon nila wajit bihan. Bihan, adyalan nila si mga mga kuning ini. Aun saan kuning. Tapos hindi magkaunin mga yaon kataan. Aun kakaon nila tartanto para kanila. Aun saan yung bihan na hinang problema na pula. Yan to. Napalasin na mo din nila kapaman makatuan. Ang kanay nilong niya kakunahanta ini pagpatumtum. Kalo-kalo ramanan do kaylo. Minsan aun nakahinang. Amin mapinda niya hinang niya amin wala nakaamo paon paamon biya. Pakugdanon madto pa aming kabayan sa Allah. Naman dyan ni karuan niya, an la yatamassah aw yastanjiya biyamini aw yamassa dakarahu biha liqawlihi sallallahu alaihi wasallam la yamassa ahadukum dakarahu biyamini wa huwa yabul wala yatamassah min al-khala'i biyamini. In hikaruan niya, di ka man jari manapusapubihan, sumanaw-sanaw bihan singkuan, habang kahuwak to na si Mini nung ta magkulina atawa mamaupo na bihan, na di mo man jari pakaunin lima mo patuo. Subay siya amin lima rapit palawa. Bihan. Damikyan, law nyari ka man jari umulin sin ini aurat mo. Bihan. Sin amin lima mo rapit patuo. Bihan. Amo tuin ini piang langan kato. Di manjari pakayon ilima patuo hipag ini kuli atawa long tahi pagpaupo long sing kita. Damikian di manjari ini umulin kita sinamuin aurat tabihan sin lima tarapit patuo. Suway inya to kataan dapit hadya palawa. Biad to namin biya mga panghindo kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab amod tulang tain amon piya kikita niya sa tainang niya. Amo na ini liukisan atawa liukat si mga kasahabatan sampai si mampay marikato taniw katantan. Alhamdulillah. Na sumuno. Sumuno mga parawahang Islam, long taring mga amuin mapatot. Long ta usalunta atau kan aturan diha amuin pag stage mo rin sinja katuan ha. Law na ayakta al-istijmara ala witrin. At inaban kita mag-istinja, mag-istijmar, amoy magkuli ini. Magkuli. Aw natural na sa pagkuli. Sa pamay mo sa kosin bato. Bato. Yung bato din mga laong tadyari, manjari pagkuli. Inyan lamo din ang mga laong tadyari. Nabaita yan sin lang Nabi Muhammad SAW. Bato. Kabiaksan so pamakima ka bato. Ato ari ka ato mga bunot katuan. Bunot pag-usaron nila yan, yung bunot. Nabiya yan. Kimawa ka bato, manjari, mawaya ko magkuli, hari ko mag-usal sin tuwig na ito mamaupo. Suway lang na witir. In witir, ini among gansal. Gansal siya.
Long ta sampai beta din long na kay ay kaanyas transmira bisalasin. Bisalas. Biasin long na amuyin magkuli siya sin tu gansal yan siya tisin amon in gansal din ha ambuk tu 5 7 siyam katwana yan yung gansal to ad number pagtangon sin ang rasang galis na biya lang na sinamuin manguri siya sin tu na banglaw nari pa biya dagbus mahasil ing kasutsihan at hindi pa siya lumanong hatuyan to pagkita niya lang tabi naturin na usal niya wato kagkuli sabi ha pananaman niya on pa biya najis na kapin na istajmara bi khamsin masalan lang sin mga fukaha habay ta si Nabi sallallahu alaihi wasallam atin niya na magkuli siya sin 5 atin niya 5 wato meaning ganapan nirwa hasupay ng 5 na inamon to plus 2 na isaw ganapan murua may nang 5 na dugan sal day sa bujel day sa biya to sulat na amayad to na atin niya biya na jadto dahin hatu bang malano okay na sarang na atin na biya mga malano nakaw mamarahin na yadto bang pag nanam mo biya long mo biya mga bukong pamalano na umanap ka urwa may nang 5 na magsupa mabukong patulgaton na umanap sa urwa may nang 7 basta kansal siya kagi amoy ito mga parahamis namin long ta aturan pagkuli likauli Salman radhiyallahu anhu kabay tay Salman radhiyallahu anhu long na nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastaqbil al-qiblata bi gha'itin aw bawlin aw an nastanjiya bil yamin aw an nastanjiya bi aqalli min 3 ahjar katuan aw nastanjiya bi raji'in aw idhamin jadi baita katusin long tamok ni mga sahabat si Nabi Muhammad sallam long niya liangan kami atau akan liang kami si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungod pa amin long ta magjamban amin umalok pa kiblat biasa na sabot siguro karasan kaina liang kami si Nabi sallallahu alaihi wasallam umalok pa kiblat hapag jamban doon nagka-long mangintaw at awakan mangihi. Demikian lamod ng hapyang langan kamo in amuin long ta mamaupo kami magusal sinamon 5 tuo ini ini pagpaupo amyan to na duha wa isa bang supamaon uzor nga katuan biya mga on sanong ta mga napukol nin lawan niya na way na choice na katuan na sana siya umusal sinamon tuo niya yadto mga paruham Islam na at idamikyan daw, nadaangan na isab kami, amuin mamaupo, at akan magkuli, sinamuin mababa, dahil amuin tuwa to. Meaning, amuin lang tabukon siya gansal. Maba dahil hato, meaning, abuok, at awakan tuwa, inatulangan kamo. Long sin Salman, inabi sa sanang lang kanila, mababa dahil hato. So, aw sarapat dahil hato, palima, papito. Gaman mataod na ayaw isab sin malano na yun naman ko naghihid naman ko away dog atuan na demikian law sin Salman radhiyallahu anhu deng hapang langan na sab kamo long na inamuin mamaupo kami ataw kan magkuli umusal sinamon long ta kakaon kuno siya raus siya katuan amuin kakaon ataw kan najis sin mga binatang may sabot ta kaina iwan na sin mga long ta amuin kabukog-bukugan bikaliwan sin hamir bikaliwan sin hamir tay sin unta tay sin ni donkey donkey amuyan to mga palangon na kami Islam nasabot diha ini ding mga long tadi manjari hinangon bangko magkuli tawakan magpopo so amuyan to nasabot di katon na waraji long na warasul bigal wal hamir amuyan to nasabot na kain din inshallah subhanahu wa ta'ala kaupat katon na ini kaupat amin kahinapusan niya long dasim pangadyan ni karua in jama'a bainal ma'i wal hijara qaddama al hijarata awalan thumma istanja bil ma' wa in iktafa bi ahadihima ajza'ahu ghayra anna al ma'a atyab liqawli Aisha radhiyallahu anha murna azwajakunna an yastatibu bil ma' wa inni istahyihu fa inni astahihim fa inna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu lang niya bangsaw pa maingkaaw nan simpagsutsi lang tapagpaupo
biha na tungod sin nganan istinja iban pag istigmar Mm. manjari nag-aga din tubig iban sin long tabato Mm. bihan paunahon siya imbato at niya maksud niya manguli na amo Manguli na mo na. oo manguli na ako bihan mo na mangganta wayron na to din doon haon ha ini sa kira-kira apa na naman wayron na siya na dis nakapikit naman doon naampakaw mamaupo madtubihan sin tubig amad tuin mapatot na bangsaw pa malong niya ini mamarahin na inhambok din kanila ruwa iya to yari na misang kauri na ini long ta umusal sinambuok oo sa amara ko man long niya labi marayaw in tubig In tubig. At yan, dahil timbato labi marayaw in tubig In tubig. sabab long niya gaira annal maa atyab Atyab. at hindi masiguro mo tuod, sutsi tuod Sutsi bang ka. sa pa hatubig magtubihanin o salon mo. Besing kaptangan si Aisha, radiyallahu ta'ala anha, amin ini, pagdaakon na mo long na yung mga, ini ay unway ni, pagdaakon kami si mga kamanahan na mo, untaon, adwaja kun, Siya nang dapat. siya nang daak, Di ak ng kawawayan. diak ning kababaihan, amin maggalano, magsutsi, ibang tubig. Sabab, inamin tubig lang niya atyab. Gairaan nalma atyab. Labi siya amuin malano ipagsutsi in tubig dahil siya amuy in bato. Namoy at namin biyay tabihan. Sabab in kaawanan lang ni sin Rasul, amot ipaginangon niya. At inirang niya in tubig, iban sin bato, piyon niya na magtuin tubig. Correct. Amo natin kwan niya. Nabiya da balong tasin mga ini, ati ko biya da sin mga sa pantun sin ini, yaunin ini mag-air kaubihan bangwayron tubig manjari misan lupa na manjari misan kau yato nakapagtayamum na bang sa pamaon na tubig mabatal na in sabab labi marayaw in tubig din sin Correct. lupa Sinamon pagkuliyaon. pagkuliyaon mo na. amo ating kamaksuran niya na sumunod madda tayo Na amoy at mga panahon ha kami Islam, kawalikan ko, along tayo karanap community o, nasabot ta kain na yadto ding mga amon nanjari iwan di manjari pagpanguli katuan na nasabot ang hadis to di manjari panguli biya na sinamon lang tanadis mga binatang sin mga viral iwan si mga hamir ato kan donkey yadto iwan si mga lang ta mga najis si mga kurain sapi mga dikato namikyan di adto manjari iwan na simbukog, lang ta si mga binatang na ito manjari panguli. Lamod doon haon, in mga lang ta, uno-uno na, amo in lang ta, on kapaindahan nga rakula. Biya si mga katas huwag susuratan. Biya lang ta mga gatuan lang ta, intermediate yaw, na to mga yellow pad yaw na, notebook mo yun, kung magigito ni panguli mo. Sabab, on kapaindahan na kula haon, na sinamon yan tukagin. Kuha ko sinamon, lang ta, amon bumugiton na. Sa magkajari. Ipagkuli yadto. Damikyan ni manjari pagkuli amo na yung mga long ta kasayo-sayo lang gatuan. Mga petsay yaon. Kakaunon. Yan mga petsay yan. Dito manjari ipagkuli. So amo yadto mga programa Islam naramikyan besin nasabot sin guruhay noon. Natin niya mga parkala mo in long ta dua sa kasutsyan ini. Papag-agaron mo na long ta makajari at wamok din kanila makajari na bangso pa mabali ng buok mamarahin na. Ikalanong na may tesab ko magganap pa. Tuan. Mayad to. Sabab na yad to. Isa radulawan na nanangdak siya katuan ng mga kaasawahan sin mga amon kausukan. Inagin niya na dakan yung long na mga kabanahan niyo. Nang sila maglano na amon tuwig ka rin labi marayaw. Makapagluloy lang na ikuan. Jaman na to ini. Mga kalukan-lukanan biya mga amin biya mga pakayan si mga tao long ta altaan na yung mga ini pagjajambanan nila yan aon din doon han long ta amin duayan to pagyanon sa mga kuman amin tissue long niya natin niya to pag-usalon nito pagkuli aon yan kuan bihan nakakato biya ini biya kulang din mag-usal sin tissue kulang bihan biya gaman biya wayron na nalaat kita amo na sa to na pasang gatuan ito pen lapal mo on saan biya mga longta kita ini amo newspaper yan diaryo lang sin Tagalog pagtawa ko sin Tausog no nakatastay sabab na
Ipagpanguli. Ipagpangulihan si mga sila, miskin-miskin din mga amon lang ta. Sapat mo na yung mga rayahan tisyo. Mga joy yan, tisyo, may pong salon nila. Na yung mga miskin-miskin na imot-imot na yung mga newspaper lang tanaka na takarandanan ng dahon pa ba nila. Amay di pagpanguli nila. Nahan ng pagtaw-sintaw soblong, nagkatastay. Amay adda ka yung mga pag-unsol nila. Na damit yan, alhamdulillah, mari inapusan na katuan madda niya. Inapusan madda, mga paluhama Islam, amon lang ta, yan na kami pa, duhol-duhol na sinamon modo sing kami. Amon fima yan baki ba'dal farag, atin niya, uno yun biya mga mapatut hinangon, salta, amon lang ta, nareakan ka to din mga adab, amon mapuas na kita lang ta, amoy in. Ubus na. Mangjaban, ubus na. Atin niya, umukat na nila sa pangjajamanan ta, amoy yan to. Nalaw na nasabot dihay ni kay salong na ayukad di marins dahul yumna inda khurujihi min al-khala. لفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك لفعل رسول الله عليه الصلاة والسلام ذلك لو نائن سوي أتنيا paunahon insiki tuo hawak to siya gumawa. Nakakatuan. So pamalong kita kasilyas, alam toilet, alam CR, na pag gusto ng jamban o gusto na maupo biyayan na ayaw na kita magpalukay halam katuan ha. Inyan dahil mamakro sa yan namon magpalukay ko ron ha. Daw sin CR sinwero on nakagunahan mo naman ha katuan. Uwas mo mag tunay sinhajat ka kunahan mo nawa na ko magtuoy. Na naman jari bang ka kumuha na hamon long tayo utang tatimod na malano na ka alhamdulillah malamot ka. Hinangon mo ayo ta kalupahan. Sunna ini sinabi sallallahu alaihi wasallam. Bang kita kumuha paunahon tayo inamun sikito bang gumawa. Nasabot siguro kain ha. Bang ko sumurisab, sunat, tuuin paunahon bang gumawa, lawa. Adapon bang lang tabi mga kasilyasin bang sumud, lawa, bang gumawa, tuo. Narihay na lang na, suway pakuwaon, gumawa ka, paunahon mo in sikito mo, gumawa. Dahil haamuin kasilyas, gana inyan lang na dahil magkakahinang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumuno ka tuan, on din karwa. Ni karuan ni abiyeta doon ay yakula gopranak. At niya in ikaw pagka naubos na kau na mo po, ubos na kau nagsutsilong ta dahil hakuan ito timindog na kau sarta nakatingkang nakaubihan pa uno aming gumawa na yadto ini hitingkang mo na yung siki mo pa ini tuo na manghindua ako pa Allah subhanahu wa ta'ala pagsukur ka niya si mga uno-uno iban pangayo kaampunan ka niya si mga uno-uno katantan bihan supaya mapuas kita rin nga kataksilan sing ginawabaranta pabaranta imian kita kupranak te sa kaulawla pang hindua apa Allah ta'ala pangayo kaampunan ka niya si mga ununo na bang aon doon biya mga kalawungan wala ini takya sayuhan bihan di matukato na yung mga ito mapuas kita wala mo na sampol na yung kakahinan at tawalaw niya ini imian kaw alhamdulillahilladhi adhaba annil ada wa afani at niya ini magsukur ko pa Allah subhanahu wa ta'ala mamunji ka niya sarta ibaita mo sin amin naig na rin kayo namin lumi amin inajis katan yaon halawm simbaran mo biyan siya ingin para saan mo sim pagsandal mo yan to katantan iban amin pangayo kaampunan pa ay ni kamaapan pa Allah subhanahu wa ta'ala yung mga yadto aw lang niya aw alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya fi awalihi wa akhirih atawa yung pangayo mo magsukur ka pa Allah subhanahu wa ta'ala sinamin biya mga karayawan si mampay kay mo piya sampay sin Allah ta'ala ring hapanagnaan mo sin ini simud kaw palom sin ini kuan sampay sin amin gimo kaw yato ini kaw ya halom kasanangan biya demikian pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala yung mga yan kataan atawa lang niya imian kaw alhamdulillahilladhi azaqani ladzatah wa abqa fiya quwwatah wa adhaba anni adah wa kullu hadha waridun wa hasanun demikian makad-imian kau magsukur ka pa Allah Ta'ala pamuji sa ata pagsukur pa Tuhan Rabbul Alamin amuin piananam kau simbiya dayaw parasahan amin lanablong na sinunuin ini parasahan kaya na naman mo ito iban atin niya yaunda ini bialik kay mo sin Allah Ta'ala inkusog siya namin pamaranan mo ini gimbiya kalamay ito sa iyon bialik kay mo inkusog
sarta amin inig din kay min lumi katantan way nakiapin iya to pagsusukor pa Allah subhanahu wa ta'ala yung mga inikatan na sabot ini upat panghindwa pa Allah subhanahu wa ta'ala ini nikatan biyabaita ini kakitab-kitaban kitab fikhi na iwan niyan long labi marayaw mga mapakay sinambuk-hambuk din katot taniyo amo ito mga kataw-tay manguran yung pangadian na to hawak to ini insyaallah ta'ala mura-murahan nakahampit kita niyo din mga yadto amin ini adakala in kita biya wala tabiya na hamparo marayaw wala ta natali marayaw tuy habihad to in kahalan ni rong tanaurul madto aun kapaidahan dakula pag inawawaran ta kana inyon amal to idakula misanin magjamban bang ta nakakad kita aturan amal sa lagu-lagu masya Allah nabiya din na habang amuin ini maurul tayo sa katantan inamin bukon habihad to in labay niya besin sa bahayang puasa in katan naurul takatan ini manahot maaslaglong ta inya tuway roon malipas dahil mga karayawan katan makaanato katantan insyaallah subhanahu wa ta'ala nabi inin hadyain biya mga inangunsing kita niyo damikyanin kami iwan simpindo ako ini amuin urul-urulon na mubihan in mga pangadjian ini kalu-kalu mga wala nahaatay si mga kaibanan sin malaggo to yung kapaidahan bang tamaurul madtumadto yung mga inikatan bukon sa jembistahon na to long ta nag-amal kita bang kita long masjid na ataw in kita nag-amal na mawabot na bulan puasa inya to kuan bukon mataod inamin mahasil na to akataan sinya on biyabayta masya Allah talago-lago kapaidahan pag inawaran na na mo timbiya mga ikaril na mo waktu ini ibalik ko mari pa ini pinduha ko ini waktu insyaallah so alhamdulillah mga katutay manghuran na agama Islam na timubtob na waktu sing kami sa tatlo na tikmod sing kami alhamdulillah namun tumawdo padiharan sinamun lang taadab sinamun pangjamban dahil mga lang tapang Hindu sinagama Islam ay roon nakakyawa na mo dahil kalam sinallahu ta'ala damikyan ding hasun na law takakahinang sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwan na si mga fatwa si mga ulama katuan amuin lang ta makajari iwan di makajari hinangon dood daha lang ta tungod pagjamban ini so inato kataan alhamdulillah nalilay na to nakataan sa tabi mga napasawasing kami ding haamuin lang ta ilmo amuin panghati man tiyo kyawus kamo sinallahu subhanahu wa ta'ala in kami iwan sing kamo mga palunghang Islam sibo-sibo ka tayo magmaingat supaya long ta matatbik ta inamundaakan sinallah subhanahu wa ta'ala iwan mga aturan kawayaan niya ipapahinang kato labay ring haamuin pagpahamsing kita niyo sinakama pag-ahaman na to insyaallah subhanahu wa ta'ala inikatan ibadat sa lagu-lagu patuhan Rabbul Alamin karena biya na sinari in pag-ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala aman ini maksud pagpapanjalan kato sintuhan Rabbul Alamin na bukon hadjaro na sambahayang atau kan hadzakat hapag puasa bulan Ramadan atau hapag naik haji adapun in kabuhi ta kauhan ta kupat ka jam ini mahinang ta ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala bang tayo urul-urul kata namun sunnah atau kan kakahinang syara kawayaan sinallah subhanahu wa ta'ala hakabuhi na to long ta doon nakahakawan tag upat ka jam amun kabuhi di marakan ha long ta long dunya ini iwan sinamun katewan si pangumulan daga tuana bang ta ini napaatok namo hakabayan sinallahu ta'ala insyaallah wayron malipas dengan siulangan sin waktu may nang ibadat katan patuhan Rabbul Alamin sa amo na kuman na magmaingat kita hasubay kita maingat murul habitikan kawayaan sinallahu ta'ala bang na urul ta inyad tukatan ibadat patuhan Rabbul Alamin murah-murahan bangmayan inyad tukatan magbupat katon yung katan insyaallah subhanahu wa ta'ala magbak kita ni magbalik da sinduman ini sa katuan na da sinduman sabi natin na napindan ni schedule sin kami atin na dum istin katuan na dum istin na isabed to na amed to na in kami bela sinari bukon long nabi mga may mga sila yaw biya nagpipinda-pinda da sila schedule nila na in kami long ta magdihil kami long tabi mga kahumatan na kaiwanan salta on to mga tupat sa banda kula may tain kami magpaka pinda sina schedule na mo amayad to mga panahon na kami Islam mamayad na kami halapar kasilasa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa alaikum assalam